Lalaki din! Mare, ama ano mabaling nga umutang iti may sa kilo abagas. Anya? Awan pa'y ngamin igatang ko. Bayadak mo lang ito pa nagsusulto, Mare. Nako, kumare. Manumod na nadaras nga imbagakan ka sa anak nagpapautang. Utang, makadadaal ti negosyo ya. Agagat ka ngamin, nagtrabaho tap na daygatang mo. Ay na, amok day ta, Mare. Iso na laang, tawan pa'y talaga. Promise, agbayadak mo lang, Mare. Imbagam day tayo di napalabas. Ngam saan ka latamot anak kabaybayad iti utang mo? Mwa? Ay basta, awan utang. Imbagak nga awan-awan. Naiina, nagalasa talaga ti ugalim, paya. Iso nga ti saan nga aking kaya ti ugalim. Ay, awan bibiyang ko. Basta siya, awan utang. Makadadaol ti negosyo kunak manan. Nyalakit din. Abay, kasto tilang Abay, ada ka din mo ng timbay, umutang din ka. Di man bebang bakla nga awanan bain. Imay manin nga umutang kuma. Bayaan mo na. Amo mo din nakasya talaga ni Bebang. Kasla saan mo't nga man agpampanunod. No apay nga minaya, asaan nga aggagat nagtrabaho, tapno daigatang na kuma. Bakit? Saan ka kumamit kasta? Saan nga amin a tao? Nagpapada ti panunod na. Ay, basta. Diyak kaya't dagiti tattao nga awan makukwarta na. Mga pabigat sa lipunan. Saan ang asaya dahil itong ibagbagampay ya? Laskan nga amuta mo't ti tumulong ka dagiti pada sa tao. Tumulong nga ibagbagamat. Kat, asino kumamot ti tumulong ka datangay, no agkasapulan ta. Salbag kide. Oh, manang payang, siya kamat gayam. Wan, siyak nga rod. Yo. Manungay ti panglako may ti may sa kilo akamatis ita. Siyang kwenta ti may sa kilo. Ay, nagninamot tan. Amang nga mabalin atawaran. Ni Manang Met, nanginamit lang amin ti pinanggatang ko ya. Kan may sa fresh pala ang dakitoy. Si kakit di mo't Junjun. Kasla sa anak mo't asuki. Ay, alaman layangan. Ulay 45 pesos pala ken ka. O sige, ilakwan nak iti sa nga pulo a kilo. Ilakok mo't iti store ko. Oh, kumare, umayak man. Pudno ka di tinadamag ko. Anya mananday ta kumare. Dagiti ka no presyo dito istor mo. Kat doble iti puunan na. Katuan, pudno day ta. Naskan nga inginak mo't na ti presyo dagiti lakok. Ngam kumare, nalabas mo't day ta doble. Kaasi mo't dagiti kaaruba. Amumatan nga amin kami agumat gatang dito. Kat isang kahig, isang tuka amakunkunan. Anya kumaita. Basta siya, kaya't kutyag pabaknang. Saan mo't at charity dahito store ko, salbag. Uy, kumare, ngam adamot basit konsiderasyon mo, adi. Konsiderasyon man nga ibagbaga mo't silyamal. Kat ti presyo dagiti lakom nagngina siga. Kang runaan na, konsiderasyon mo kumamot ka dagiti umay umutang kan ka, ano maminsan. Hay nako, pangaasim man, tasan aday ta utang-utang pagsaritaan ta. No negosyo, negosyo adi! Nyalakit din! Nay, imay ka itay bigat sa ita. Ada ka manan. Imayak manen ako mare, taumutang akpay la kumaitila kumasidaan. Anya? Uray frozen laang. Bayadak matlaang inton umay asabado. Apag iso ang makasweldo nila kay ko. Hay nako, saan ka mang namnama pautangan ka kung naktuman? Inton agsweldo nila kay mo, sa kantumot agsida iti frozen. Uray mano a kilo a karne ti gatangam ya. Ha? Utang nga ibagbagam mat. Awan lakit utang, awan lakit utang. Nyalakit din. Makadadawal iti negosyo no pasig nga utang selya. Si kakit di mo't kumare. Agbaybayad akmat iti utang ko kan ka, saan ayang? Wan, pudno nga agbaybayad ka. Ngam abutan mat ti bulan kan tawon ti panagbayad mo. Anya?
Ure awan kumarik no kastamot lang ang managutang. Asaan mo't ang managbayad. Awan! Saan ang agpautang kunak manang? Kamusta nga, hindi pa naglakumitag malambakay. Ayos lang. Isu na lang ta makabwisit ya dagiti karuba. Pasig a reklamo ti mangag karakwada. Ha? Ano ito reklamo da? Nangina ka no ti presyo ti lakok. Katnon niya kumano nangina. No kayat na tinala ka a presyo, di agmula dalatan itinatang. Salbag da ki ide. Bakay? Saan ka kumamot a kasta? Maawatan kumamot. Anak, hindi ka ruban mo minsan. Maawatan nga ibagbagam mo tunyo mag. Sino kumati makaawat kanyak? No isudak at awatak latan na kanayon. Saan mo't amasabol ka na yun kut adda makaawatin ka? Di bagbagak laeng, maawatan kumaida. Hay nako, naghado nga ibagbagam tunyo ka. No awan tinasayat nga ibagam ing kalatan agulas iyaw nag. Yan laki din. Lakay, nangagkuman iti radyo nga adda ka no sumangpot a bagyo ita alawas. Bagyong uwan ka nang. Napigsa ka no, sigun iti nangagko a balita. On nga rod, bakit? Nangag kumutla. Sapay la kumaat sa sana napigsa. Nako, no napigsa a bagyo ti umay, sigurado ang malugyak man na. Hindi ka ka di matanagan. Tinapatay, agan-anad tayo. Agan-anad man nga ibagbaga. Kanya ko mati maramitan di pa nagan-anad iti negosyo. Walang konekto nyo. Ano niya? Ay, kunay ka. Ti ibagbaga, agkararag kan agsagana kas di adi. Tsaka amukan ka. Nagadong ibagbaga. Di ka man laangan. Ano niya? Ay, talagang awanan. Tinawat-bati pa nakaawat mo. Ano niya lagi di. Ay, awanan ti silaw. Unyarot kumare. Ay, una yun ti kastoy. Nagpigsa nga angin kan todo. Sakit awan silaw. Anya lakit din. Nagpigsa talaga ni uwan. Sigurado nga adumanan ti maapektaran no kastoy laang. Ay na po, napipigsa ti angin kan todo. Naimbag lakit din ta nakaumayak pa'y dito'y balayo. Sakbay ang naawan ti silaw. Ay una, saan mo kumaamakita pag naamnok ko ha? Sigurado abumayag manan iti manunga aldaw dito a brown out. Adumanan ti madadaal ala ko dagiti adda tersena na. Una. Ure ni Payang. Sigurado nga dumanan ti lako na madadaal. Di pala mairaman na madadaal, tawanan ba eh. Nagalas tumot lang ito gani na. Bayangon kumare. Uray kas jay asaan nga agpautang. Kan nagalas ti panagsasauna. Bayan talatan. Makaamun ti panawon kan namarswakan kwa na. Apay na kita inlor mo ala akong bakit. Diyak man kaya ti ado sa ludsod tunyo. Anya, pangipanam ayagat makitkitam lang arudo na nagpigsa ti amin kintudo na. Apo ayamat. Apay nga min aya nagado ti reklamo kat saan mo tasi ka ti rumwar. Lumanabid nga. Nita, pagsaya ata mo ti ibagbaga ka. Awan ti pagsaya atan iti bagbagam, salbag ka. Na, Duangal dawon a brown out. Diyak kahit amalugyak iti negosyo. Isu amapan ko lang ipautang dagiti frozen. anya. Sayang mat, uri agsubli ko matipunan na. Diyak amukin ka pa iyaw. Ngalala na. No ipapili mo ti rumwar ura nagpigsa ti angin kintudo. Baka mo ka. Anya laki din. Nay, sumipngutan kan nagpigsa ti angin kan todo. Rimwar ka pa iyang. Wala na, ang mga lukayat yung umutang itilakok a frozen. Ha? Wala na, ipapautang kong tilakok ita. Nay, nakaskas daw man. Sigod mo saan ka ngagpapautang. Ngam ita, oray nagpigsa ti angin kan todo. Adda ka kit din nga gisursor-sor itilakaw. Ninanamat,
Dual daw nga minan nga awan kuryente. Sigurado ang madadaol nga bumayak pa sa agad na silaw. Anya, Alam mo tan anana, umutang kayon itilako. Uray bayadan yung tulaangan no adakwar tayo. ay saan? Sa anak nga umutang payang. Idi na panak ijay tirsinam nga umututang ak iti sardinas. Bayadak mutlaeng. Uray la saan amalamlamot ti aso ti panagsasaom kanyak. Oh. Anya? Nagadumot ngayon bagamon? Hindi ta ka man laangan? Pakutan alabed? Hala, ni payang mo dayay oh. Aday mo na nagtakal nga ice box. Kunang pweswa. Anya nga minter aramiden na nagpig sa titudo kun angin. Tulong! Tulong! Ay, mayano nakmatan! Ay, gusto lang. Uri may yanod ka, payang. Ha? Pang-aasi ang na! Tulungan na! Awan meta tumulong king ka, salbag ka. Nagalasmat lang, ti ugali mababae ka. Iyanod na kaniwan, ditakan, payang ang kayang. Tulong! Tulong nga. Numayanod ka. Siya ako di makamo ang mga istorya ka nagititat tao, ti kinaimbag mo, hindi si bibiyag ka pay. Ay, awan magayam ti mapanunod ko, kinaimbag mo, salbag ka kay di payang kayang. Mayanod ka. Uston-uston kumare. Umasa. Inta katulungan nun. Maumaak, makatultulong king kuana. Baya mamayanod, no kaya mo mapantulungan ning kan. Ngam no siyak no way. Ayunay kan kumare. Nagkunangamin kan kaamapan ka agi sursur itilakom nga uray nagpigsa ti angin kan tudong. Ay, masaya nga anak namin itilako, kumare. Anya, Sayang mo't ngamin nung madadaol laang gapu iti kaawan ti kuryente. napatpatagpay kan kadagiti lakom a madadaal ngam ti biyag mo. Anya lakit din kumare payang. Alipin ka na talaga ng salapi. Kasanon ngay no nayanod ka gapu iti layos. Nagpig sa titudo kan angin. Ngam adda kakit di apo managna nga agi sursur iti lakom. Ure nagado ti saom a kanya, kat pagyamanak lata ti panang tulong mo kanya, kumare. Awan anyaman na kumare. Mala, iyawid mo kit din dagita lakom nga ipapautang mo, itaamada mga agbagbagyo. Agar aramid ka mat iti pa istoryaam. Ha? No nayanod ka, ibalita daan nayanod, gapulaang iti ayat na asaan amasayang tilako na. Ay na, nakababain man payang. Ay nalaki din. Yan nga ita. Tani ka may ano doon. Kapulang iti kinatangkan ti ulong salpag ka. Ala, kut husto kumamutan ala kay. Gusto ko ba itong tarupam? Ibagbagak nga minasan ka na rumwar. Ta signal number 4 tayo. Rumwar ka lata. Talaga saan ka nagpampanunot? Ala, saan na maulit? Ingka manan ah. Yala, gete. Anya? Irwar mo ame, nagiti frozen na lang ako. Inka manan isuso. Barang iti may katwagong daway. Kat matuluyan ka na mayanod, salpag ka. Unay kanton nyo, kasla sa anak mat nga asawa, gapu iti panagsasaom. Asino kumatisa na makaungit iti kastangaramid mo? Agyaman ka kiniselya. Tauray kanayon mo pagsasawan no may umutan. Kit tinulungan na kalata. Ha? Iso baliwa mo, hindi ta pa nagsasaong ka nagiti tao nga utang ken ka. Kano maminsan, saan mo nga amo ti mapasamak iti kabigatan na? Mawata! Ay, kaya't mo asawa. Lako na nga rod frozen, hindi nakakabili ti ice box. Ngayon mo na, hindi nagpig sa ti angin kung tuto. Naurila aglay-layos. Wen kumare, lako na day jay. Isursur na kano nga ipautang iti tattao, tawan kuryente. Kat madadaal laang no pa. Ay, niya. Ay, una yan. Ipautang nan nga. Madadaan lang. Salba ka pa yan. Uray siyak nga rod kumare. Maasarak mat kan kuana.
Ang napan ko lat ta tinulungan. Bareng agsubli-subli iti panunot na ti panagsasauna tunggal mapanak umutang. Di pala naiyanod ako nakman. Di ako nambain. Alabay amon kumare. Iso siguro asaan anayano tapno makaamiris pa'y. Anya lakit din. Kaya kas ti panagkitam kanya kumare. Sila ka mo dun kumilaw. Alangan mo nga'y sumisiman ka abigbigan. Di ka pala nayanod iti nagbigsa layo. Anya? Namuak ka ni Celia, ala kong gaya ma-frozen ti imit mo, idi madama ti bagyong uwan. Agasam man, ada pala ganas mo ama panagisur-sur, oray pa utang. Gapulaan ta saan mo kaya ti malugi. Kumare. Kumari nga, nagalat sa talaga ti ugalim, na daw may umutang. Pagsasawa, nga may dinawan ti kuryente. Isur-sur mo, oray ipautang mo. Ay na, di ka pala nayanod kung nakmanan na nakakayang, payang, yang. Si kakit nimot kumare. Idadanas na kumat. Ay na, tapno ibagaking ka. Na itaugalim, kung deserve mo, ti mabagaan, ti kasta. Ang lalaki din, salpag ka, panyang, agbalbaliw ka. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Kaya't mo asawan, ti inusaryo itay alugan kin nila kay Mau, iso dayjay ti kagat-gatan yaw. Ni nana mo. Saan mi pa'y ama ko na aginatang mi nana? Gaputa hulugan dayjay. Ha? Wan nana. Day tatipod no. Hulugan lang tilugan mi. Awan mo't kami ti umdas apag fully paid mi. Iso ahulugan natan ah. Si Kaki Dimot. Uray hulugan basta makunaan ka. Kan makuna ako kwayaw. Sa bagay matkit di ah. Kat intun ano ngay ti blessing na nga raw. Iso nga imayak nana. Taday ta kumati umay ko ibaga kada kayo. Ha? Umay kayo dun sa bado nana. Ada basit pagsasangwan tayo ijibalay. Kahit yung asawan, nakita nung ti kabarbaro alugan da kumari Irene. Ay napalabas ko nga min ida idi kalman. Anya ay tilugan da nana, kotse ka di? Si ka talaga. An-anun da ngay kumamot ti kutse. Elf ti kabarbaro alugan da. Elf ti nalada. Tapno da usaran da amang ipan iti apit da ijay ilay. Apaw, nagdakal. Sa bakay magkiti ah. Ado ti maitulong na ti elf alugan. An-anun da ngay ti kutse. No pang service da laeng akat adamot ti motor da. Ayun, isang tula ang elf ti nalata. Ado ti pakausaran na, ngam ti kotse. Adayumot Alaman ta urahay ni kumari Irene kung may jabalay. Siguradong awisan na tayo dyan, agpa-blessing ta. Pangasim kumari ah. Umay kang umaintun sa bado ijibalay. Un ka ti kumari, dalag mo na iya. Madanaga na kadita awan ngamin ti amo kung sabali nga ayabak. Amabalin nga agluto. Kat no kayat mo, kaduan ka pa nagbalingkit itong biyernes ah. Ha? Un kumari, i-close ko ti salon ko iti duwang aldaw para keng ka. Apo? Kaslapod no ah. Ne, ipagpakalang aruda ka pudno. Alaman nga rod kumare, inton biyernes, masapa ka nga umay jibalay may. Talo tayo kadalakay ko ama pa nagpalingke. O sige, un kumari, no worries. Agyaman ak unay kumare. Talaga si kalaang di kumarik ang manamnamak nga agkasapula na.
naimbag man ta kayat ni kumarimbak lang o may makipalingki kada ta inton Bernes ba kay? Kayat na adi, amumot ng dadya kumarik. May salaang nga awis ko kankwana o may adagos. Ha? Awan anyaman na kankwana no isara na ti salon na. Umay lang iti pangawisak kankwana. Wala, ikam to titangdan na ano bilang na. San mo aliblib riyan ti tulong na nga uray kumare? Ay na, saanan lakay, amok ti ugali ti kumarik. No siyak ti tulungan na, saan na kaya't abay bayaran ti aldaw kan bannog na. Amumatan, saan lang ako mari ti panghibilbilangan may ti tunggal maysa. Sa bagay ni Kidia, ikam tulat tangarodan iti makan, winuan niya dita. Ikam tulat tangarodan iti makan, winuan niya dita. Awarin ti kwarta. Aywan alakay, numakan ti maitad, alis to ati kumarik ngum no kwarta ay saan? Ne, apay dagita duaan nagdadakkel a palanggana nga ugasam, kumare. Ha? Ay ko kumare. Ipan ko dyan da Irene. Ha? Kat no intin bigat, di blessing tilugan da. Iso masapol da mo tinagdadakilap lang gana. As kadaan niya dita. Anya? Kat, anya nga'y tilugan da ka barbaro. Kotse ka di? Saan kumare? Elf, tilugan da. In cash da, wano hulugan. Sigun kinukuha kat hulugan ka. Put! Kunaklakit din ano kas. Ha? Mala kumare, ipabulod mong tumot kanyak dagita a palanggana. Umadanimot lang ang ti pa-blessing mi ti kotse mi. Kanya lakit din. Anya? Po na yan, anak kadamdambal na rin kinlandong agasawa. Naku na mo lakay. Dumble dakit diya talaga. Aghulugan na lang aro din itulugan. Elf pa'y lang. Nagkunang ba't na pa nagpampanunot? Hindi pailaan kuning da nga agasawa. Kasla pa nagpampanunot ti paltat ti panunot da. Sa bagay, so asaan ang nakaskas daw? Hulugan tilugan da. Hulugan mo ti kotse nga lang da. Ngam dumalata ti kotse ta iti elf da. Awan ka purma-purma ti elf da. Kasalamat lang. Ay, kinkuha. Ha? Ikawan mo. Kita nilang daw at nagpadoy, nagpadbado. Agtiltil layong nagitibado. Awampay ka purma-purma na. So akas tamat din at ilugan na. Awan ka purma-purma na. Ay, itakit ding aldaw ati blessing tilugan da. Basta ka di ba kayo? Makapapan mo. Ura awan. Agsaga na takit day. Para iti pa nagpa-blessing tamat iti kutsita inton umay alawas. Oh, da kayo matimang sabat ko, kumare Brenda, pare Bagong. Ha? Abay, ada ka di ba? Kwa, nakapulas kayo man, madlaw nga da pagnayo. Ang mga no makasubli kayo adagos, umay kayo to ijibalay Ha? Ay naku mare, saan kami nga agbibisinkin nila kay ko? Anya? Langag mo siguro timbaga tasawa niya. No tiyaw awis mo, kati blessing ti Elfio nga awan ka porma-porma na. Oho! Da kayon tulaan ti umay ijay balaymin, no ang pa-blessing kami ti Kotchemi. Ti us-us to alukan mi. Kaya't yung asawan, gaputa elf tilugan may, saan nga us-us to alugan? Anya matay. Nagdambol kayo mag-asawa. Aghulugan kayo lang arudon itilugan. Elf pa lang mat. Ay. Anya? Talaga asaan nyo nga amo nga usaran ti udag yo. Napansamot nga mi nang ditadapan nyo, iso abad-bad da kanyon, anya laki din. Tawanan bayin mo tayo, Brenda? Nagturad mo din na lang. Bagay tikastakin ka, kumare. Nagmaya ti panangawis ko kadakwada nga agasawa, nung kasi matin ti sumbat da.
tao. Nagpadaan da pa yung nagasawa. Salpang kini. Uray tilugan aka iruruar mi, adda maibagbagada. O na yan? Uyawin da tilugan nyo. Kaput ako chikano tilugan ang hulugan da. Wan nga ron. Isumat ibagbagada itay nasabat ko. Never mind them. Saan nga suda ti mang dadaan iti aldaw mo? Ragsakang kiti da ito nga aldaw a blessing tilugan mo. Wan man ko nga rin. Isukit din timang dadaol ti aldaw. Oho! Alakit din. Inta na diyo kusina. Inta tumulong nga agisumpot iti watwat. O madanimot ti pangaldaw, kumare. Apaw, nagmayat-matan ti kutsiyo, Brenda. Nagmayat at talaga, anana. Us-us to tilugan mi. Tilugan da ay rin ati jak mo. Anya, kayat mo asawan. Saan ahus-hus to alugan, tilugan da? Saan mat at talaga, nana? Kaano pa'y anagbalin ahus-hus to tilugan da mat? Hulugan lang arudan, elf pa'y lang mat. Anya, uray hulugan tilugan mi, at least ako dyan. Saan anakababain nga iparang kadagiti tao? Nang runa no adda papanan. Kutsi ko naman. Brenda. Apay, tilugan nga elf. Presentable ayano kasi nga adda papanan. Nakababay na pag-service. Saan to mga min nga ang pampanunot dagiti akin lugan? Anya lakit din. Ay nanana, no kuna ni Brenda saan kami nga agpampanunot, ay nagbidot itiray tang imbagana. Ha? Isungarod nga elf ti inalami a hulugan, tapno pang kayod. Saan akas kadakwada ang nagaladala ang iti hulugan alugan, tapno na pagpasikat da iti tattao. Ay, pudno dayta, balasang ko. Ti elf alugan mi, kat malaon na amin dagiti natang nga apitan mi iti bangkag mi. Iso ti pakausaran na. Kastamot ang dagiti ag-apit dito ayan tayo nga awan lugan da, kat mabalin a pakilugan da kada kami. Ay, wala. Saan kami anagala iti hulugan alugan tapno pagpasikat mi laang? Kano kunada, asan nga us-usto ti lugan mi? Anya kuma, awan bibiyang kuman nana. Ay, wun man. Bayan nyo lang tayo suda asawan dati kayat da asawan. At least, tilugan nyo tagin income. Ngam ti kutsida, pang display laang. Anya laki din. Unahin na ganyan nga gasawa. Nuan niya lang ata ay ati parikot da iti lugan nga inalata. Saan kanungarog nga us-usto ti elf alugan ta? Kanya, Tilugan da kano ti us-usto alugan, kaputakot siya di. kutsi nga. Nagirwar da laang mo titi kutsi. Tapno da pagpasiga da. Kan adda mako na alugan da. Nya laki din. Ay kutpud no day talakay. Iso nga elf tin nalata. Tapno adda pangkayaw. Adda nayon ti income. Bayan talata ka di inalakay. Awan tinasaya at nga ibunga na no pampansin ng talatang tibagpagada. Sa bagay mo kidi ah. Ubla-ubla kit di ako na ni Donna iti drama nga niya lakit di. Ay wala. Laog laki din. Aguyaw da latan o aguyaw da. Awan bibiyang ta. Ay, nakasanuitan lang ay. Manumutin abulan asaan ta nakabayad iti hulugan alugan ta. Ay, bakit? Sabi, bata kami ang trabaho na ita. Sigurado nga damanan umay ag singir ita. Sapay nabagaan ta idi na udi abulan, ano saan ta pa'y makabayad ita kat guyudin dan tilugan ta. Bakit? Ang mga nuadda mo amabalin na pagutangan. Pangasam nito na. Irimidyom ko mapalang. Ingka kalagiti ko kumarin. Padasim pa lang tumutang. Sana balit abayaran tabay. O sige, tapadasak man ti mapan umutang kin ni bakla. Barang adda kwarta na.
bigbigat. Kung naklakid din, sino ti tumanok to? Si kamat gaya, Mari Brenda. Nasapak na may titubalay. Naumutang ako, ma. Anya? Utang ay bagpagaman. Apay, umutang ay amat ti nakairwar iti kotse. Si kakit di mo't kumare. Alang mo't tinang. Nako, I don't have enough money. Tapos ipautang ko kayo ka. Kundi ala kayo ti hulugan-alugan na mawamang trabaho yo. Ha! Anya? Nung mangirwar kayo nga minitulugan ko, mare, siguraduhin yung mga dapagbay, joy di binulan. Nagirwar kayo gaya na mawang trabaho yo. Kasla nagala kayo lang itilugan tapno pang display. Saan ka tay? Ha? Anya? Numakasao ka mo't kumare. Putno mo ti bagpagangkan. Kitaan ti alpalugan da ay rin nakat katawaan yung agasawa. Kuna nyo pa yung asan mo gusto ang lugan. Nga at least, kung may kahit lugan da. Iso nga da pagbaybay da iti binulan da kayo nga. Ha? Saan nakasla ka da kayo? Kundi kotse kayo. Nga maawan mo trabaho nyo. Iso nga awan pagbayad nyo. Saan nga agbayag? Guyudin dan ti kotse nga iparparamag yung agasawa. Nagadumot din yung bagang. Napaiswan ka kung ang giti, ha? Ano? Pumanaw ka. Tawan mo lang di may pautang kukan ka. Salpag ka. Pasikat kayo ang agasawa nga. Awan mo dyan pagbayad nyo. Yan lang. Yan na. Apay ngayon nga awan mo't ng tilugan talaga eh. Ay, awanin ba kayo? Ginuyot ka. Anya? Yamat ang nakastabya. Manulang abulan ka katulad dyan ka. Nung ginuyot damutan, bakit? Muna yan. Anyara, pagtrabaho ta doha. Tenton makaurnong ta. Sa atamanin gumata. Tay kasman, sa nahulugan ay. Ay, nakababain lakit di kadagiti kaaruban. Narag bakit? Ay, manyara. Basta talaga tibiyak. Naimbag pa'y tilugan da rin tadapay lang. Nalamsak ka nakaparking ijay arubayan da. Ay, sana ulatan. Nay! Magmag na kamutaan, Brenda. Ayam na nga itilugan nyo nga ipanpanakal yung agasawa. Anya, hindi na palpalabas nga daw. Lumabas kayo anak kasakay iti kutseyo. Uray yung lapaspasan, uray iti ayan tinaurnong adanom dita kalsada. Ha? Gam ita, magmagnakan, tawanan. Ginuyod dan ti pang display alukin niyo. Nana, basta awak ngamin kada kayo. No nagalalaan nyo iti turan jaw kanangalay kan Sakit awan mo trabaho yaw. Manyangay ita. Ay, nagadumit din ngayon bagayo. Bakbakitan kayo alabid. Oh, ikunam kiday. Pudno timbagak. Iso akas taunay arurun mo. Ay salbag ka. Nya lagi din. Sila pinagkat mo tilobong iti lang ama paray. Ayan na nga jilugan nyo nga may. Ano samutin ti magmag na. Ay, kwa, si kamot pare. Manumot tinalawas, tinapalabas, manipod naguyod tilugan may. Kasta ka day paray. Naimbag ka may pare. Tadapay aging gaita ti elf mo. Wen atay kay kayot kumay. Iso nga da pagbayad kaw. Anya? Awan maganap iti kinapalangguan paray. Nakababay laki di kasta unay apasigat yung agasawa. Di ka barbaro tilugan niya. Ngam iti sana nagbayag. Ginuyod da. Tapos awan ibayad yun paray. Pare. Iso nga awan tinasayaat nga ipaay iti kinapasikat paray. Imulam na ita iti panunot mo. Nya laki din. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti maysapay ang pagkasalita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyang aking day! Sa di naman ang dayan ni Cheryl, kura. Adda iti ayan ti kumarin na Diyak amaw no anya manentar aramidin na ijay. Anya laki, di mo tinatanganak ta. Imbes ang makitangdan. Kano may sabo day di asa daw. Iso nga inso ka da, takas na tugali na. Nakasad sa do, tlaw na. Awan mo't nga rudenggan na asa o lakay. Pagbaga am tuman, wagaway. Di ako magusto, di kas na karamidin na. Ito nagkasapulan ti anak tayo ti kwarta. Ni Melissa, akabsan na, ti kanayon na, pagdawatan. Anyan tulangon ti panunutan ti asawa ni Melissa, no kas dilaan. Bayam, kasaritak tumanan ti anak talakay. Diretsum nga may, tapno makarik na may. Sa nagaputan, dati kapsat na, pagdawdawatan na, kahit kastamot ti tiraramidin na. Numauma ni Melissa, ay awan lang ang mahupakay. Adak, nanang. Nay, nakaumay ka mo't Melissa anak ko. Anya ti masapol mo. Mangidagasak lang iti meriendayo, nanang. Sobrang amin din lotok itay. Sa dino nga iti papanam. Ay kat makitang danak manen Kasla di kamot mabanban no anak ko. No kasano ti kinagagot mo. Isumot ti kinasadot ti kabsat mo. Saan mat amabalin nga agsadot-sadot ta tao, nanang. Iti kinarigat ti biyag ita, masapul nga aggagot tayo. Tapno ada maisaang kan gastusan nagiti ubing iti pagadalan. No kasta kumamot ti kinagagot ti manang mo. O di mayat kuma. Amangan kunak no di mawat manen iti kwarta ken ka. Imutang idi napalabas abulan, nanang. Kinapudno na, dakkel mo na ti utang ni manang Cheryl kanyak. Ngam panagkunak, kat dawat day giant, agraman binulod na idinapalabas atawan, kat di na pa'y binaybayadan. Ay, agdadawat at talaga day jay akabsat mo. Anya lakit day. Ne, nangalaan nyo iti merienda, nanang? Inyag ni ading mo, Melissa. Sika nga ay, anya ti planong itibiyag mo. Di ka makitangdan. Makapasadot, nanang. Na, anya laki din. Makitangdan ka kitay, tapno anda gastusan ni Stephen nga anak mo. Ay, awan mat nga ron ti mayat pagtrabahuan, nanang. Na, dahil tala ka na ayaw na hindi ras-rason mo. Anya lakit din ay Cheryl. Kasano numauma ti kabsat mo iti kadadawat mo. Saan ama umaday jay? No diyo sugsugan. Sana ka na yun kat adda ti kabsat mo apagdawatam ko nagtumod. Asino din ang ibaga kada kayo daw dawatag lang ti kwarta ken kuana, nanang. Bulod ba't day jay Bulod ang arig ng dawat. Tadi mo matam mo ti agbayad. Anya lakit din. Nabambanlog kan samot, Melissa, bakay? Ay, wan nga rod. Adumat ngamin ti inaramid mi itay. Wan gayam, kasangay ti inaunang anak tayo tunulunes. Anya ngay ti planong lakay. Sigawan, bakay? Agluto tayo ka di manay. Kumaa, no okay lang kan ka. At nakatipay budget tayo. Adda pa'y mata, inted ni boss titangdan mi itay, isung adda gastusan tayo. Eh di budgetan tan, ti birthday ti anak tabakay. Ure manulaan. Iyan-anay tayo ano, anya ti adda. O sige, agpalengkeak to nga ron inton bigat, tapno makasaganan. Ipakamu na katalalang ng datang ti plano ta. Tapos siguradong umay da. Anya man ang tibagam si kay Stephen. Ang dati mabayadan ni pagadalan, nanang. Anya lakit din. Awan lat ibagam no di bayad. Bayad. Bayad la ka na yun. Nasapol ang mabayadan tayo, nanang. Kung naipusin mo
ang allowance kaw. Adamat sa nga gasot nga intad ko kin ka ide. Nangip-ipanam nga iti day a kwarta. Ibusan, nanang. Ay, hanya lakit din aya Stephen. Agtipid ka mata. Isumatar aramidak, nanang. Mamura niya klase ti panagtipid taramidak. Kurang ti sa gasot abalon kaw. Para iti may sabulan. Ay, amom lang arudan nga awan trabaho. Dawat ka mata dawat. Ayunay ka, Cheryl. No nakitangdan ka kuma, di adda ko maitid mo iti anak mo. Palagipan ka manan responsibilidad mo ni Stephen. Iso adumakdakkel ti ulo ti apu ko yo. Takasta kayo nga men, nanang. Pudno ba, pangasima. Aramidam ti responsibilidad mo kas ina ti anak mo. Di mo ipasa iti kabsat mo ti responsibilidad mo. Alawanan. Agsardeng kayong tagdiskitarak to. Naimbag abigat mo, Melissa ading ko. Ay kat, agtugaw ka amanang. Ay, saanan? Adalaan ko madawatag kan ka. Anya dayjay? Mabalin ka, iti umutang iti kwarta. Manan? Kasapulan ti kaanakam ti kwarta, tada ka no mabayadan iti pagadalan. Kun pagalawans na matlaangan na, Awan kwartak ita manang. titangdan mo nga. Para mo't iti masapsapul mi dayjay amanang. Awanan ti sobra, ta na i-budgetan. Di ka maasyan iti kaanakam? Awan ti marit ng akaasi para kunkwana? Hindi naman konsensyaan na kasta manang. Ngamin, mano atawan asyak tinagaramit iti responsibilidad mo iti anak mo. Tulungan mo't kumatibagim tapnusan aday tamang namnama kanyak ti paglaingam. No awan ti maited mo, di awan, isulaang ti ibagam. Sana kasta nagadupay laang ti lawlawatom dita. Awan pa'y sirbin mo takapsa. Nyalaki din, nalabas mo't tanti kasta pa nagsasaong kanyak. Anya ti membaga ti kabsat mo ay bakay. Kwarta manan alakay. Anya. Adda ka no ti bayadan ni kaanakan Stephen iji pagadalan. Anya tar aramidin ni Cheryl aya. Apay asan ang makitangdan. Tsak amo akan ko na. Sa bali mo ti kapanunutan na. Nairuwam ti manu atawan asyak ti magtultulong kan kwa na. Makonsensya akmot para iti kaanakak. Ngam panagkunak, kat nasken nga agpatangkenak mo't no maminsan. Tapnusan dumakkel ti ulo ni manang. Kantap na aramidin na ti responsibilidad na. Awan pa'y samot binayadan na. Kadagiti kwarta binulbulod na idi. Ay awan pulos lakay. Arig nan dinawat na, dagijay. Narigat mo lain. No ka na yun ngayon tayo. Tinayan na ti kabsat tayo. Talaga ama iruwam da. Talaga nga awan sirbi de dya Melissa. Nakaimimot launay. Apay kasta manan ti panagsasaong iti kabsat mo si ka Cheryl. Awat ti kaasin na de dya a tao, nanang. Anya lagi din aya. Manulaang mo ti kwarta bulbuludag. Kwarta gayam manan ti makagapo. Anya lakit din, Cheryl. No nakipurdiya ka kuma, di adda kuma ti gastusan ti anak mo. Di yo kanunungan ti kinaimot day dya Melissa, nanang. Di mo ibaga nga imot ni Melissa. Kasi pod pinanawan na ka ti ex mo. Isoon tinang tultulong ka. Naumalaang nakastaman nga minakanayon Oho. ti aramid mo. Kanayon lang asyak ti pagpupudutan yo. Madlaw mo, paborito yo launay day dya Melissa. Day ta ati jak kayat kan ka, Cheryl. Sika tinagbidawt ngam ikalintag ang pailaang ti kamalay nga aramid mo. Kasangay ti apo ko yun no bigat tatang. Umay kayon to Asino kadakwada, anak ka? Ni Francis tatang. Manungaminan di tawon ni Francis. Ay kat ag 15 mo ta na.
Umay ka into ang nanang. Sino nag-birthday, Melissa? Ay ka, tika anak ka manang. Ang dapat gayang kwartayo. Ha? Idag bulbulo da, kunam nga awanan ti sobrata na budgetan. Sa ita, adagayang pang birthday, Ay, yan niya laki din. Di kasta kay bagbagam si Kasirel. may isa kayo tatang. Kanunungan nyo tidakas nga aramid day ta, Melissa. Ha? Di ta kay manlangan. Agpapada kayo lang. Di ka mapaniti ayan da, Melissa, Cheryl. Itian niya pa lang aga mo ang mapanak idyan. Kasangay di ka anakam. May kanumot dito'y balay ko na ni tatang yaw. Sa anak na interesadong nanang. Nukas ta nga raw. Agbati ka laangan dito'y balay. Stephen na pa, kumay ka, tagrubot tayaw. Asino tinangibaga nga itugot yun ni Stephen, nanang? Sana dakas, no kayat na ti sumuraw. Kasinsin na mo ti ang birthday. Ay saan? Di ka mapmapan si kay Stephen. Di mo ipilit ti kayak mo. Kaya't ko tumaban, nanang. Saan ang mabalente kasta ka panunutam, Cheryl? Malain ta ni Stephen na paok. Anya turasan. Ang mga no agurura yung daan tim ijay. Saan mo't nga may dama ng Cheryl, nanang? Wala na sakit tinakam na ka anak ko. Gaputa saan ko nga intad di kwarta daw dawatan na? Kat kastamutan? Di nantupay itulok nga umay ni Stephen. Impilit mila ang timay. Anya laki din ni manang. Nairwam nga men at tunggal dumawat iti kwarta kat adda itin mo. Ay, wan nga rod. Kamalikmat dayjay. Gaputa maasyanak kan kwa na, intad ko amin adaw dawatan na. Jakmat impagarup nga abuswan na, nanang. Ita, amo men anak ko. Nugumura man kan ka, bay ampay laang. Para mutlaang kan kwa na teraramidam. Tapno adda pagnakman na. Kan tapno aggagat mo. Nagirang tipos ni manang mumili sa bakay. Anya timpos na. May papanggan ka Kita man. Dada man ready na kain naganan. Madlaw mo't asik aday tangamin. Dudwa kayo lang nagkabsat saan ka tay? Oo na yan ni manang. Agraman ka kasta ba, nag-i-post na pailaan? Aging gay takit na sakit tinakam na kang ka. Ay, kat adamo tanakan kwa na. Basta siya, awan ti dakas ngay naramid ko kan kwa na. Ti kanyak laang kat aggagat ko ma. Anya ti parikot mo kanyak, manang Cheryl? Naa, nagpuskul mo tan ti rupa mga umay pailaan dito'y kalpasan tinaramid mo. Aging ka kadiita, kat nasakit tinakam mo kanyak? Ta saan ko nga intad ti kwarta daw dawatam? Kas jay tinay budget ngay bagbagam. Hindi na panak itiayan niyo, kunam ngawan ti kwartam. Ngam, nagselebrar kayo mo't iti birthday ti anak mo. Siyempre, espesyal nga daw ti kanakam dayjay. Tsaka mukan ka. Gapukan ka, saan ang nakabayad ni Stephen ni Japagadalan? Ay, kat di nakpabasulan No agkurkurang ti kwartayo, ngamin sadot ka. Kasla basol ko bay. Nagagagang tapat numaitad ko dagiti kasapulan ti anak ko. Ay, pumanaw kay ti sangwanak. Agpanunod ka man manang. Mano atawon anagululima ka. Tunggal agdawat kay ti kwarta, kat itad kulat ta. Ibagam abulod, ngam di mo mat bayadan. Panawon mo tan tapno sursuro mo ti tumakder iti bukod mo asaka.
launay, timbaga ti kabsat mo, Cheryl, anak ka. Tatang, Laglagi pa mati kwarta, ginastos da para iti birthday ti kaanakam. Kat kwarta, ang nagrigatan tagagasawa. unang, Awanan, tingem na. Agkita kakita, iti pakitang dana. Doon, tatigastosin niyo, iti anak mo. Saan kumati kinasadot mo, ti pangpangrunam. Tanukas ta taramida, anyan tulagan, ti pagpanagan, ti biyagyaw. Anya laki, day. naimbag abigat mo, mili sa ading ko. Awan oras ko ang makiapakan ka mana. Anda pa kitang danak ita. Ay, sa anak nga imay, tapno Anya nga rod. makiapakan ka. Eh, namiris kong dagiti bidot ko. Husto ka, rumbang laang nga gagutak. Taawan ti pagbanagan ti biyag ti tao asadot. Amangan ko no ada mo mapakitang danan. Ada, iso ti papanak ita. Mabalin ti sumurot kan ka. Kaya't ko kumamot ti makipurti. Ay kat, agsagana ka nga ro dun Tadagasan kay di balay dananang kantatang intun madamdama. O sige, dagasan nakto nga rod. Di mo liplipatan allowance mo. Kan pagbayad mo ijay pagadalan, anak ko. Pasensya kan ano nala daw. Kait-itid na lang amin titangdan ko. Okay lang, nanay. Tinapatak makabayad akon. Tapno, maipid mo itong tinagan ko tinistanda. Ala, agsagana ka nga rudan, tapno saan ka amala daw. Agsagana akmutan, tagtrabaho kami manan ita. Nagkapuntoy ka na Cheryl, anak ko. Ginatang ko, ananang. Nay, naibusa mo titangdan mo, anak ko. Adapay na bati, nanang. No adda kwartam, igatang bukit di iti masapsapol ti anak mo. Talpasan, ananang. Iso aging matangak iti sinatayo na kung saan akanayon ada kayo tiyang gasgastos. Panawin mo tapno bumawi akmat. Napatpataglat na ti panagadal ni Stephen. Di kay madanagan, nanang. Ada inted ko pagbayad na, kan allowance na. Manipod ita, aggaguta kon. Agbali na ka responsable nga ina. Tapno saan akaasi ti anak ko. Kasta ti mayat, anak ko. Aggagatap no saan akaasi ti pamilya. Laglagi pa asan akanayon nga dati kapsat mo apagdawatam. Kun maysa, day taadawat-dawat ti pangrugyan ti saan na pagkikinnaawatan no maminsan. Kun di mo kuraan ti kapsat mo, no di na naitad ti dawdawatam. Rumbang laeng apalawaeng ti pandakaawat mo. Takas kun ka, adamot responsibilidad na. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.